was just an epic save. Say it, Ortomi. Nick, quit it. Ég sá bara eitthvað á þér án þess að horfa, ég nota það Hikir Nei Nei, nei, ekki fyrir þess að Nei, nei Yes Sem ekki tráð, sko Nei Ó, nei Ó Hvernig, what? Geir, hvað gerðist þið? Ég veit það ekki, þú gerðir eitthvað drasli mig Geir, ég fristi boltan Nice Og þú flaugst upp í lofti Gekkja Nei, Tommy, Tommy Semast Oh my god Nei, nei, okkur Hvað gerðist þetta? Új, ok, þetta er alltaf leið Ég get ekki Ný, kom hún Dut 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 Ný Nei Ný Sást það gólum þess Þú getur skrifað mér Á þetta Hva? Hvað meinar þið? Orange, ok?